Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, salam sukacita, salam sude Deisis. Tetaplah hidup di dalam doa-doamu, memuji Tuhan. Saroncok ni ulaonmu amang inang, tatangihon hata ni Tuhanta tu hita. Mateus 11 ayat 28. Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Marilah kepada-Ku, semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Demikian firman Tuhan. Amang inang, firman yang sudah familiar, sudah sering kita dengarkan. Bahkan ketika kita memberi penghiburan, memotivasi, dan lain sebagainya, mungkin nats ini kita berikan, kita sampaikan sebagai pengingat bagi mereka. Amanami, inanami, ada dua hal yang mau saya tekankan untuk kita hidupi hari ini. Yang pertama, amang inang, ya, yang pertama, ro ma hamu tu Ahu. Nah, aha parungkilonmu inang, aha parungkilonmu amang di ngolu on sahat tu sonari, adong masalah, adong angka parsahiton dan lain sebagainya. Bapak Ibu Saudara-saudara, marilah kepada-Ku, hai yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Amanami, inanami, mungkin saat ini engkau sedang menghadapi tantangan di kantor, di rumah, di perusahaan, bahkan di ladang juga, ya. Di pasar juga. Pokoknya semualah kita. Bahkan kami sendiri juga punya pergumulan, persoalan juga. Tidak ada kita yang tidak punya pergumulan, persoalan. Namun biarlah firman ini menjadi pengingat bagi kita, supaya kita tetap datang kepada Tuhan. Menumpahkan seluruh keluh kesah kita. Meminta permohonan kita dengan kerendahan hati. Ro ma ho inang tu Tuhan i. Molo adong pe nuaeng sitaononmu, arsak ni roham. Ro ma ho amang tu Tuhan i. Molo tung adong pe angka pergumulan, masalah, unang tu lapo tuak. Alai tu Tuhan i ma hita ro. Pasahathon sude angka parungkilon sitaononta i. Ate da amang inang da. Yang kedua, ro ma hamu tu Ahu. Marhite turpuk on, boha do tutu amang inang panandaionta tu Tuhan i? Ya. Tatanda do tutu Tuhan i di ngolu on? Tangkas do, apakah benar-benar kita mengenal Tuhan yang kita imani itu? Karena di sini dikatakan, "Aku akan memberikan kelegaan kepadamu." Dan Dia berkata, "Datanglah kepada-Ku." Jangan-jangan karena kita tidak mengenal Tuhan itu dengan baik, maka ketika kita ada pergumulan dan lain sebagainya, kita tidak datang kepada-Nya. Karena ketidakkenalan kita dengan baik, maka kita tidak tahu siapa yang kita imani itu juga. Ala so tangkas tatanda Tuhan i, bah, ndang ro hita tu Ibana. Maka firman ini mereview kembali pengenalan kita terhadap Tuhan, amang inang. Asa unang tingki ro sitaonon, ro arsak, disi pe hita ro tu Tuhan i. Molo didok Tuhan Jesus pe songon on, na memang patuduhon hadirionna do tu hita, amang inang. Alai ndang na sala molo ro ho tu Tuhan i di tingki adong angka sitaonon. Alai na rumingkot sian i, panandaionmu tu Tuhan naeng lam tangkas. Ro ho tu Tuhan i di na marsitaonon i, ala memang dihaporseai ho do, jala tangkas ditanda ho Debata na tahaporseai. Bapak, saudara-saudara, satu hari ini, datanglah kepada-Nya karena pengenalan kita yang baik terhadap Tuhan kita. Tuhan memberkati, amang inang. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na ompiopsa. Amin.